Territorial Council along pini sorkar kimi semi kore kedeng. Diphu arongsopi pen inut a-oso ingbodet. Khatkhati along puthot lin phokep aganja kenep long. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Bodo Territorial Council along akimi asorkar kangni ponji aphan pini semi kore kedeng asai padopon. Akimi asorkar along United People Party Liberation amaiphu Pramod Boro pensi BTC CEM anghoi ingni ponlo. Pini Greenfield along kapadopon bangso asemi kedeng ahut BTC akimi CEM Pramod Boro pen pangcheng ponsi Deputy CEM Gobinda Basumatary, Diganta Barua, Ghanshyam Das lapen Gautam Das aphan EM arpu pekpon. Pini adap semi dengde aphrang BTC CEM kimi Pramod Boro ahin pen karlitang atum aphan kachikimo asai dengpon. Bangso asemi kedeng asai along CEM Pramod Boro pen kaningje pon ke, neli inut arleng kethe kali, nangtum asopo asonsi nangcherap chetodunji. Kadokave ta isivet longle aron long-etji. Lakh ni ra suri phlikep ahem arit kave arat atum aphan prapjin pen hem longponpo. Kachelar nangle tanglo apotsi kachelarji aphansi sai dengpon. মাজৰ ভিতৰত কোনো বিভাজন নহ'ব, কোনো জাতি ভেদাভেদ, সমাজ ভেদাভেদ তেনেকুৱা নাথাকিব আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে আগুৱাই যাব পাৰিব। আৰু আজি BTR চৰকাৰখনত আমিও বিচাৰিছোঁ সকলো ন্যায় পাব লাগে, সকলো অধিকাৰ পাব লাগে, সকলো সমমৰ্যাদা পাব লাগে। আৰু সেইকাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই যিটো কথা কৈছে, সবকে সাথ সবকে বিকাশ, আৰু এই কথাটো আজি এটা সুন্দৰ এটা সমাজখন আগুৱাই নিয়াৰ কাৰণে এটা ডাঙৰ এটা শ্লোগান। আৰু সেই শ্লোগানটোকে আজি আমি যদি চাবলৈ যাওঁ, আমাৰ অঞ্চলতো আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক লৈ পেলাই আগুৱাই যোৱাৰ কথাটো আমি চিন্তা কৰিছোঁ। আৰু Hala pu kachetongdun Assam Finance Minister Himanta Biswa Sarma pen kaningje pon ateng ke, BTC along kedo constituency phlikep along akimi a-college lapen along tin ta akimi stadium kimrang ponpo. Lapen kevangji aningkan angbong Kokrajhar Medical College patang ponpo pusi Minister Sarma pen ningje pon. চৰকাৰে বিটিচিৰ নতুন প্ৰশাসনলৈ উদাৰ দৃষ্টিভংগী গ্ৰহণ কৰিব, তাত কোনো সন্দেহ নাই। অহা এমাহৰ ভিতৰত আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰে সিদ্ধান্ত লৈছে যে ওদালগুৰি, তামুলপুৰ আৰু চিৰাঙত আমি একোক একোখনকৈ আদৰ্শ কলেজৰ কাম অহা এমাহৰ ভিতৰত আমি আৰম্ভ কৰিবলৈ সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। তাৰ লগে লগে আমি স্পষ্টভাৱে সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে বড়ো ভূমিৰ আমাৰ বিটিচি অঞ্চলৰ 40টা পৰিষদীয় সমষ্টিত 40খনকৈ নতুন কলেজ আৰু 40টাকৈ নতুন সম্পূৰ্ণ পূৰ্ণাংগ ষ্টেডিয়াম নিৰ্মাণৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰে উদাৰ আৰ্থিক সাহায্য আগবঢ়াব, সেই বিষয়েও আমি ৰাইজক জনাব খুজিছোঁ। অহা বছৰৰ ভিতৰত আমি কোকৰাঝাৰ মেডিকেল কলেজৰ সম্পূৰ্ণ কৰিম আৰু 2022 চনৰ 1 জানুৱাৰীৰ দিনা কোকৰাঝাৰ মেডিকেল কলেজক আমি ৰাইজৰ সেৱাৰ বাবে আমি মুকলি কৰি দিম। ৰাজ্য চৰকাৰে সিদ্ধান্ত লৈছে যে বড়োলেণ্ড বিশ্ববিদ্যালয় Pini bangso semi kedeng amei along Assam Chief Minister pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, DHAC CEM Debolal Gorlosa sitame chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai krephli arni ajo porphai sirkep apor malom pen Diphu arongsopi kedo Akash Nayar kangbodet ajok birta ketok apor ahut anke longlelang. Diphu arongsopi DC Colony along kedo karlitang Munna Nayar asopo Akash Nayar arta ningkan krehini kedamtang Matijong niphai krephli arni ajo porphai sirkep apor malom hem pen ingbodet pusi birta longdun. Kachinidun ateng ke kangbodet a-oso lake Diphu Central School alongsi throk angdeng charlidunbom. Akash aphan komane pangthek thekthe atumsi kenep kanghupondet tahai pusi penang an cheroktok abangphu abangphi atum kahonthe pado. Halapu apai ta methang asopo aphan penang an ritar liplo. Sitame nelitum birta kerimbom apor ahut anke kelong abirta avelang. Bangso a-oso aphan jongsi komane abangphu bangphi atum theklong pulote 9435008508 mobile number along kapachiniji aphansi ahem asor atum kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Khatkhati naka checking along katarlip asai kedeng ahut ihum Innova agari along pen lin 50 araki ahormu mate ganja nepdunlong. Araki ahormu kejor abeha keklem atum aphan police atum ta inghumdun-un-edet asonsi nangmandetlo. Athe pini nepdet pusitame penang nangklangthuji. Ko-anlo police atum ta kenepdetpo. Konat pensi bangso ahormu nangkechon ma marthin dam thekthe pulote bangso abeha ke pavirunelo. Lasonsi todap adap porphai 10 ra minute 45 malom Khatkhati along puthot lin 50 aganja nepdunlong. Ihum AS01 AR 9005 Innova amotor along raki ahormu vanbom pu joijoi pen birta longsi Bokajan SDPO John Das lapen ari sangho atum Khatkhati naka checking along khangdunsi kakurukdun ahutsi bangso aganja nepdunlonglo. Lapen laso ahut Sibsagar asor Rafiqul Hussain aphanta nep-ingnangponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 14 arni Sarupathar constituency kaparlo Upper Majung Sarpo Killing arong Upper Majung English LP School along rat atum lapen KSA, SYF chelangsi school aputhak mei pangnipon. Sarupathar Youth Forum amaiphu Shibo Rongpi kachephemphu bangso school aputhak kachingvai amei along Upper Majung English LP School SMC amaiphu Mongol Killing, Upper Majung Killing arong asar Sarpo Killing, KSA Bokajan District Committee arap chunbang Desoi Teron, SYC pen Suresh Tokbi, SYF abidisar James Rongphar atum lapen rong arat aklimangphar atum ta chetongdun. Mei along school aputhak jasemet kachingvai ateng ke non kevangji Matijong achiklo niphai 21 Urmi arnisi rat lapen KSA, SYF chelangrapet pen school ahem kapangthir asai klemponji aphan cheparaipon. Lapen adontin chekchirungsi paisong haihui ta ingkaiponpo puta cheparaipon. Moning penke Upper Majung arat atum ningkan isek pen kachingrum amei ta padoponji puta cheparaiponsi Upper Majung along SYF lapen KSA aro sengponsi mei pajutpon. Halapu rong arat atum pherangke athengno kapachini ateng ke Upper Majung along rong thom do. Lake Sarpo Killing arong, Babu Singnar arong lapen Thekong Ronghang arong. La rong thom pen kadokave don 70 bak do. Bonta sorkar atum pini arni anta bangso a-school aphan nanglana pameka ke pusi akoi pipon. Lason thakthaksi kacheleng atovar sitame kaheno parpek ajok kacheleng anatthu penang an kesung chechak nanglo pusi ningje renti. Bank ave, dek ave, suki ave, tebur ave, pen ke adim akangram ai. Nangtum theklong pen ita ning duk dolo. Bonta me labangso a-school aphan abangke neta government pen nirap re sitame neli non chemathalo, lasi ne mo pen te itum chethanbomlo. Lasi labangso school pamukuli aphan labangso netum labangso kam bu tame netum klempo, chek inghin tame netum chekrum pen netum klempo. Lapen ke government pen ahin labangso hala inghap ave, tebur ave, suki ave, bench ave, dek ave, lahai abangke, kangtung government ahin laso ne education pen lahai nelang nangpo lapu le neli. Je nelitum arong school ta kadokave ta chinilo, develop o-e, ason amung kave, ladak kave ason do-i-olo, lalo ketun kedang ahem kave pen danglok, barpi barso ahem ave, playground ave, school bench desk pen khiriki inghap lahai ahormu kave, hortun kave, lasi pini nelitum kave ahormu ason do-o keduk kesung ahor ason amu do-o ajoinesi pini nelitum ladak Majung kachingrum arat amei pado nangkok alamthe ke lahelo. KSA Tiripi amei amaiphu Simeon Rongphar aphan Zero Tolerance Against Corruption award kachepalongdun thek apot bangso amei along Karbi apoho pen archopon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.